Merhaba. Bugün Korece'de fiil bitişlerini çalışacağız. Korece'de fiil bitişleri yazma ve konuşmada en dikkat etmemiz gereken nokta. Çünkü cümlelerde şahıs zamirleri yok. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar Korece'de yok. Ee, Sadece mesela ben gidiyorum diyorsak ka veya kayo veya kamnida diyoruz. Bu fiil çekimlerini kime karşı konuştuğumuza göre belirliyoruz. Burası ilk duyduğunuzda garip gelecek ama ilerleyen zamanlarda diyaloglar ile çalıştığımızda aslında çok pratik olduğunu göreceksiniz. Fiillerdeki çekimler yaş ve konum gibi saygı ekleri içerir. Yani fiil ne kadar uzunsa o kadar resmi demektir. Burada günlük kullanımda a-o bitiş, bunu nazik olarak kullanıyorsak ayo, oyo bitiş ve resmi olarak kullanıyorsak nida, nida şeklinde bitiş söz konusu. Ekleri görüyorsunuz. Saygı derecelerine göre uzuyor. Bu durumda nida, nida yani en uzun duyduğunuz ve de yazdığınız fiil en resmi dildir diyebiliriz. Fiilleri çekerken master hallerini öncelikli olarak yazacağım. Master hallerini neden bilmek zorundayız? Çünkü bu eklerin hepsi bir fiilin master'ının son hecesindeki sesli harf, belki de tek hecesindeki sesli harfe göre çekilir. Burada mesela k, a, d, a, kada fiili gitmek anlamındadır. Ka fiilimizin kökü, da fiilimizin master eki. Bu durumda fiilin kökünün a ile bitiyor olması böyle çekileceği anlamına gelir. Kada fiilinde son hece a ile bittiği için ka, a, ka. Günlük kullanımda ka diyoruz. Ka, ayo, ka artı ayo. Nazik kullanımda kayo diyoruz. Ka artı imnida. Sesli heceyle bittiği için imnida. Kamnida olarak resmi olarak kullanıyoruz. Burada yazılışları görüyorsunuzdur. Direkt buraya bir ekleme yapılmış. Burada 2 tane A olduğu için direkt birleştirilerek kullanılıyor. Aynen burada da 2 tane A olduğu için birleştirilerek kullanılıyor. Bu hece birleşmeleri zaman içerisinde konuşarak elbette ki oluşuyor. Diğer fiillerimizde de göreceğiz. Ça'da uyumak fiili. Ça artı a. Ça günlük kullanımda. Ça artı ayo, çayo nazik kullanımda ve ça artı nida, çam nida şeklinde tekrar burada bir bileşim söz konusu. Çam nida da resmi kullanımda kullanılıyor. Burada dikkatinizi çeken bir konuşma kuralı olmuştur. Bu B harfi, bu N harfi. Yani B ile N yan yana geldiği zaman bunu otomatikman M harfine çeviriyor. Yani kare şeklindeki M harfine. Kam nida, çam nida. Yani kap nida, çap nida değil. Şimdi o ile bitiş çalışacağız. Poda fiili görmek, izlemek anlamına geliyor. Po artı a. Burada o ve a'nın birleşimini bunu daha önce çift sesli harflerde görmüştük. Poa şeklinde bir kullanım oluşturuluyor. Poa ve poyo ve pomnida. Şimdi cuda fiilini çalışacağız. Cuda fiilinin master kökü gördüğünüz gibi cu ve burada son sesli harf u harfi. Yani bununla bitişli çekimler alacak. Cu, o. Cuoyo, cu artı ımnida.
Bu da yine çift sesli harflerden bir tanesiydi, hatırlarsınız. Wo harfi. Yani bu 주어 şeklinde seslendiriliyor. 주어요. 줍니다. Kulağa ekseriyetle 쳐요, 줘 şeklinde geliyor. Yemek fiili 먹다. 먹다 da hecenin tek sesli harfi o ile bitiyor. Yani o ile bitiyor. Dolayısıyla buradaki fiil sonuçlarını alacak. Mok artı o, mogo. Mok artı oyo, mogoyo. Mok artı sımnida. Burada sessiz bitişli olduğuna göre ımnida, sımnida diye kullanıyorduk ya. Sessiz bitişli olduğu için sımnida ile bitiyor. Mok sımnida. Bu da en resmi hali. İçmek fiili de i harfini çalışacağımız bir fiil. Ma, şi, da. S ile i yan yana geldiğinde şi diye okunuyor. Bir okuma kuralıdır. Her zaman böyledir. Ma, şi, da. Mastar kökümüz maşi. Maşi i harfiyle bitiyor. İ harfiyle bitirince de günlük, nazik ve resmi çekimde bunları kullanacağız. Ma, şi artı o. Ma, şi artı oyo. Ma, şi artı imnida. Bu durumda günlük okunuş maşo, nazik okunuş maşoyo ve resmi okunuş maşimnida şeklinde olacak. Bu birleşik yazılımlar konuşma dilinin zamanla alfabeye uyarlanmasıyla ortaya çıkıyor. Yani maşyo, maşyo, maşo şeklinde zamanla değişiyor. Bu arada M harfini kelime başında söylerken hafif burnunuzu tıkar gibi söylüyorsunuz. Yani ma değil ba. Ben de tam olarak yapabileceğimi söylemiyorum, ancak filmlerde, dizilerde duymuşsunuzdur. Miyanam nida şeklinde yazılır ama kulağa sanki miyanam nida şeklinde geliyor. Miyan şeklinde. Bizim bey seslenişi gibi bir şey. Tekrar ediyorum. Mastar hali maşida, günlük başo, nazik başoyo ve resmi başimnida. Fiiller içerisinde en sık kullandığımız fiil hada fiili ve hada fiili yapmak demek. Korece'de hada fiiliyle türetilmiş birçok başka fiil daha var. Mesela sarang hada. Sarang sevgi, aşk demek. Sarang hada sevmek fiili. Bir başka hada ile türetilmiş fiil 공부 hada. 공부 ders, ödev anlamında. 공부 hada ders çalışmak. Bu da bir başka hada ile türetilmiş fiilimiz. Şicak hada. Şicak başlangıç demek. Yani başlangıç yapmak, başlamak. Burada tekrar S ile i harfi birleştiğinde şi şeklinde okuma kuralını da görüyoruz. İşte bu oldukça sık kullanacağımız hada fiili istisna bir fiil ve çekimi buradaki kurallardan birazcık daha farklı. Günlük kullanımda he, nazik kullanımda heo ve resmi kullanımda hamnida şeklinde çekilir. Kamsa hamnida. Teşekkür ederim. Teşekkür etmek. Kamsahada fiilin mastar hali. Kore dilinde saygı eki ana nokta. Bu da diğer videolarımda değindiğim kast sistemi, yani halkın sınıfsal tabakalara ayrılması ile ilgili.
Yani kültürel yapı zamanla konuşma ve yazıya da yansımış. Günlük konuşmada pammal deniliyor. Sanki yarım ağız gibi bir şey demek. Çondemmal, ayo, oyo bitişli nazik konuşmalarda ve noppimmal de resmiyet içeren yüksek konuşma demek. Yaş ve mevkiye göre, konuştuğumuz kişilere göre bunu belirliyoruz. Özellikle yaşa saygı duyulduğu için kendimizden yaşlılarla resmi bitişte konuşuruz. Ve onlar da bize günlük bitişte konuşabilirler. Anne, baba, kardeş, yakın arkadaşa yine günlük pammal olarak konuşuruz. Ama mevkici üstümüzde öğretmen, müdür, çalışma arkadaşı bizden yüksek rütbedeki onlara tekrar resmi konuşuruz. Ama günlük yaşamda herkese karşı en sık konuştuğumuz dil nazik dildir. Yani ayo oya dilidir. Artık günümüzde anne babalar bile çocuklarına yolu şekilde, nazik şekilde çondemmal ile konuşuyorlar ki çocuklar da o esasla dili öğrensinler. Kardeşimle konuşurken hakyoe ka, anneme söylerken hakyoe kayo ve öğretmenime söylerken hakyoe kamnida. Her zaman, her yerde hakyoe kayo. Hakyo okul, a, d, da eki demiştik. Okula gidiyorum. Mesela yeni tanıştığım birisiyle konuşuyorum ve kişinin yaşının benden küçük olduğunu düşündüğüm için pammal ile konuşuyorum. Bu arada Koreliler gerçekten yaşlarını göstermiyor. O yüzden ben bu hataya çok sık düşüyorum. Ama kişi benden büyük veya yeni tanıştığımız için, yani aramızda bir samimiyet olmadığı için, birbirimizin mevkisini veya yaşını bilmediğimiz için benim böyle konuşmamı bir hakaret olarak algılıyor. Bu durumda böyle kullanılan bir deyim var. Ve mari calba. Neden sözlerin kısa? Ne ayaksın sen? Ve neden? Daha önce yine bileşik seslerde çalışmıştık. Mal söz demek. İ takısı alıyor. Mal i, yani mari şeklinde okunacak burada. Calp da. Calp da. Mastar bitişli. Kısa olmak demek. Elbette ki yabancı olduğunuzu gördükleri zaman size karşı her zaman anlayışlı oluyorlar ve bu konuda sizi asla düzeltmiyorlar. Ama yine de her halükarda, bütün derslerde, bütün fiil çekimlerinde çondemmali merkez alıp sürekli ayo, oyo bitişli fiiller kullanmak öğrenmemize katkıda bulunacaktır. İlerleyen zamanda kullanmamıza kolaylık sağlayacaktır. Kamsa hamnida. Videoları kısa aralıklarla çekiyorum. Çünkü büyük yazmak istediğim zaman elime odaklanıyor. Yazı net çıkmıyor. Küçük yazmak istediğim zaman harfleri güzel yazamıyorum. Henüz sesi ve görüntüyü yüksek çözünürlükte kaydeden bir uygulamada bulamadım. O yüzden şu anda çekimlerimi bu yöntemle yapmaya çalışıyorum. Dersimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kamsahamnida.